Arbitro dela Vila Franca con la numero 10, Andrea Zoppatelli. Dai, Simo! Dai, Luchi! Dai, Luchi che riva! Dai, Fede, dai, Fede! Tuo, tuo, Fede, tuo! Dai, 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 Tonio! Dai, Pacchetto, bravo! Dai, movimento! Fatemi vedere! Sì, ma io ho chiamato anche Thomas, è stata la seconda. Occhio al 7, Tommy! Sta bene, un po'. Vai, toca! Bravo Luca! Dai, Mile! Il gol della Virtus ancora con il numero 7, Luca Buratto. Ma vai via! E Virtus vince, però!